Hondamna Lai Siangtho Luka 2:16 pan 21 ciang. Amaute in nawhpai mahmah uh a, Maria le Joseph le gan an nekna kuang sungah a kisial naungek a mu pah uh hi. Tua banga naungek a muh uh ciangin vantungmi in amaute kiangah hih naungek tawh kisai thu a gente a gensawn uh hi. Hih tuucingte thugen a za mi khempeuh in lamdang a sa uh hi. Maria in ahih leh a lungsim ah hih thute ciamtehin a ngaihsunsun hi. Tuucingte zong ciahkik uh a, amaute tungah a kigensa bangin a zakna le a muhna uh thute hangin Pasian min a phat uh hi. Naungek a vun a ki-at ni hun nipi kal khat a cin khit ciangin amah a kipai ma-in a min dingin vantungmi in a piaksa ahi Jesu a min dingin a phuak hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.